إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана пӀераскан де ду, тӀаккха пӀераскан денна бусулба стага пӀераскан дийнахь сурат Кахф дешар суннат ду-кх. Сурат Кахф доьшуш вара со тахана. Сурат Кахф доьшуш, сурат Кахф тӀехь 23-гӀа, 24-гӀа долу аят ду иза. 284-гӀа агӀо ю иза, сурат Къуръан тӀехь. Меттехь и ши аят, цул хьалхара долу аяташ, уьш цхьа хьеха чу бахана болу дуй, нах буьйцуш хьадогӀуш ду иза, делахь и дукха деха дийцар ду, и дахдийр дац ас. ТӀаккха селхана сурат АӀраф доьшуш, цигахь цхьа чӀогӀа хаза аят ду, Къуръан тӀехь дерг дерриге а ду хаза аяташ. Селхана дешна долу и аят, и тахана хӀара ши аят дешши, тӀаккха окху шинний цхьаьний а тоьхна маьӀна дан дагадеана суна. Айса а пайда эца, шуьга а пайда эцийта, Делан пурбанца. Веза сийлахь волчу Дала боху оцу сурат Кахф тӀехь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. Суна билгалдаккха лууш дерг тӀаьххьара хилла долу ши кхо дош ду, делахь хьалхарчунна а доцца маьӀна дийр ду ас. Веза сийлахь волчу Дала боху: «Къул», ахьа ала боху, хӀай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «Аллаху аӀламу бима лабису». И хьеха чу бахана болу нах барий, уьш оцу чохь мел Ӏийна хууш верг веза сийлахь волу Дела ву, АллахӀ ву уьш, цу чохь мел Ӏийна хууш верг. Иза Деле дилла Ӏаддитахь боху пайхамаре. Веза сийлахь волчу Дала: «Къулиллаху аӀламу бима лабису». Уьш мел цу чохь Ӏийна хууш верг веза сийлахь волу Дела ву, кхин цхьа а вац, боху маьӀна ду цуьнан. Юха: «Лаху гӀайбус самавати вал арз», стигалний, латтаний къайленаш, стигалнашший, латтанашший къайленаш оцу веза сийлахь волчу Делехь ю. «Абсир бихи ва асмиӀ», оцу стигалнашкахь, латтанашкахь долу хӀума веза сийлахь волу Дела гуш а ву, хезаш а ву. Юха кхидӀа: «Ма лахум мин дунихи мин валиййин». Оцу нахана вац хьуна боху Даллий, оцу Делан лайна юкъахь цхьа а вели вац хьуна боху. Я Дела воцург вели вац хьуна церан. Дела воцург тӀетовжа стаг вац хьуна церан боху. Вели бохург, цхьа вели, цхьаннах олуш ду вели аьлча. Дуккха а хилчий эвлияаш олу цара, эвлияаш. Нохчаша цхьанна эвлияах, цхьанна велих а эвлияъ олу, тӀаккха дуккха а хилчий эвлияаш олу. Цхьаъ хилча вели ала дезаш, дуккха а хилча эвлияаш бу уьш. ТӀаккха цхьа а вели вац хьуна царна боху, Дела воцург дуй, веза сийлахь волчу Дала боху иза. ХӀай пайхамар, ала, аьлла, стигалнашкахь дерг, латтанашкахь дерг Далла гуш, хууш, тӀаккха и хьеха чохь болу нах мел Ӏийна и хууш верг веза сийлахь волу Дела ву, аьлла, и аьллачул тӀаьхьа, оцу нахана вац хьуна боху, вай ду уьш, вайна цхьа а вели вац, цхьа а эвлияъ вац вайна бохург ду иза, дуй, нохчийн маттахь аьлча, дуй. Дела воцург, Дела ву вай, цунна тӀетовза дезаш ду вай. Юха боху: «ولا يشرك في حكمه أحدا». Оцу Делан хьукмангахь цхьамма а юкъалло деш дац боху. Делан хьукмангахь. Делан хьукам хӀун ду? Дала хӀоранна тӀехӀиттийна дуй шайн маликаш бу, адамашна тӀедиллина Ӏибадат ду. Маликашна шай-шай дуй декхарш ду Дала тӀедехкина. Мулкал-мовт шен декхар ду, цуьнан саэцар ду, декхар дуй. Иза цунна тӀедиллина ду Дала, цуьнгара и цхьамма а хьадоккхуш дац, дуй, цуьнга цунна тӀедиллина ду. Адамна тӀедиллинарг хӀун ду? Адамна тӀедиллинарг Дала, оцу Далла Ӏибадат дар ду, адамна тӀедиллинарг дуй. ТӀаккха адамашна юкъера цхьа дика нах дуй. И мулкал-мовт саца а дина, цуьнга саца а эций, цхьа саца а эций йиш йолуш бац, уьш бацара, и бохург ду иза. Оцу Делан хьукмангахь цхьамма а юкъалло деш дац хьуна. ШолгӀа хӀун ду? Адам делча кош чу дуьллу, кошехь Мункар-Накир ду. Мункар-Накир барт хатташ ду, барт хатта Дала векал дина ши малик ду и шиъ. ТӀаккха и меттехьа оцу шинний декхар ду барт хаттар. Цхьа а вали ваха а вахана, цхьа а эвлаяъ ваха а вахана, хӀан-хӀа аьлла, хӀара сан мурд ву аьлла, оцу эвлаяъ бакъо яц и бохург ду иза. Оцу Делан хьукмангахь Дала и хьукма оцарна тӀедиллина ду. Мулкал-мовтан саэцар Дала тӀедиллина, Мункар-Накирна барт хаттар тӀедиллина дуй, иза Делан хьукам ду иза. ТӀаккха и Делан хьукма цхьа а юкъарло деш цхьа а вац цигахь дуй, «ولا يشرك في حكمه أحدا». Оцу Делан хьукмангахьа цхьамма юкъалло деш дац, Дала дойтуш дац цхьаьнгга а юкъалло цигахь дуй. Юха а боху: «واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك». Ахь деша боху и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамарна Дала, пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, вайна Дала дешар тӀедиллина. ХӀун ди? «واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك». Хьайга Дала вахьйи дина долу и Къуръан нахана дӀадешахь боху. Дешахь, цуьнца нисло, цо хӀун боху хьажа, вайна а ду иза. Пайхамаре аьлларг вайна а ду, бусалба нахана. «لا مبدل لكلماته», Делан дешнаш хуьйцуш дац хьуна боху. «ولن تجد من دونه ملتحدا». Хьуна лан аьлчи, ла аьлчи, Ӏарб мотт Ӏамийначунна хууш ду, ла аьлчи дай маьӀна ду, лан аьлчи чӀогӀа маьӀна ду цуьнан дуй. «ولن تجد من دونه ملتحدا». Хьуна карванний карор вац хьуна, Дела воцург тӀетовжа стаг карор вац хьуна. Бо. И бохург ду, ва, хӀун яхь дина, хьайнех орцахвала, хьайнех орцахвала, оха хьоьга доьху, ахь Деле дехахь боху, иза бусалба динехь мегаш дац, и бусалба дин дац иза, дуй, бусалба пайхамар кхайкхина дин дац иза, дуй. Иза Дела реза волу дин дац, кхойкхуш верг прямой Деле кхайкха везаш ву. Дала шений, шен лайшний юкъехь пардо ца дина, Дала шен лайшний, шений юкъехь векалш ца бина, тӀаккха гӀазкхи маттахь аьлчи, секретарш ца бина Дала, секретарш, эвлаяаш ца бина Дала шений, шен лайшний юкъехь. Я пайхамарш ца бина Дала шений, шен лайшний юкъехь. Дуй, пайхамарш, эвлаяаш беза бу, уьш а ца бина Дала. ТӀаккха пайхамарий боху Дала. Пайхамарий бохуш стаг бусалба нахана кхин а чӀогӀа ду. «ولن تجد من دونه ملتحدا». Дела воцург кхин тӀетовжа стаг карванний карор вац хьуна боху веза сийлахь волчу Дала пайхамаре. Иза хӀора бусалба стагана а ду, хӀора муъмин стагана ду иза. ТӀаккха кхин а хазнарг хӀун ду? Кхин а хазнарг. Сурат АӀрафехьа 194-гӀа долчу аятехь боху Дала, веза сийлахь ву и Дела: «إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين», бо. «إن الذين تدعون», боху веза сийлахь волчу Дала, шу кхойкхуш болу нах, боху, ва хьенех, тхуна арз, суна арзахвалахь, ахь тхо Деле дехахь бохуш кхойкхуш болу нах буй, боху. Аша кхойкхуш болу нах «Ӏибадун амсалукум», шу санна Делан лайш бу шуна уьш а боху, шу санна адамаш ду шуна, шу санна Делан лайш бу шуна боху. Дала Ша боху иза. Нагахь санна иштта и дацахь, шуна иштта и дац аьлла хетахь боху, «фадӀухум», цаьрга кхайкхийша боху, «фальястаджибу лакум», цаьрга дехийша боху, цара шайна жоп ло ца ло хуур ду шуна боху, «ин кунтум садикъин», шу бакълуьйш делахь. Цаьрга дехийша боху, цара шайна жоп ло ца ло хуур ду шуна, лур дац цара шуна жоп. ХӀокху аятехь Веза сийлахь волчу Дала боху: «Инналлазина тадӀуна мин дуниллахи». Дела а витина шу кхойкхуш хилла болу и нах, эвлаяаш хуьлуш, пайхамарш хуьлуш, я Ӏелам нах хуьлуш, башхалла а яц. «Ӏибадун амсалукум», боху Веза сийлахь волчу Дала. Шу санна Делан лайш бу шуна уьш а боху. Дала бохуш ду и. ХӀан-хӀа, боху, цхьаболу вай молланаш боху. ХӀан-хӀа, уьш иштта бац боху. Аша ойла йина шайн бусалба нах дуй. Дала, Веза сийлахь волчу Дала дуй. Дела бакълоь, я хӀан-хӀа, и эвлаяаш бохург ду-кх, эвлаяаш бу цигахь буьйцуш берш, именно дуй, эвлаяаш хуьлуш, пайхамарш хуьлуш, уьш Делан лайш бу. Шу кхойкхуш болу нах боху Веза сийлахь волчу Дала. ЧӀогӀа понятный маттахь, кхеташ болчу маттахь боху иза: «Инналлазина тадӀуна мин дуниллахи Ӏибадун амсалукум». Шу кхойкхуш болу нах боху, уьш шу санна лайш бу шуна боху. ХӀан-хӀа, боху, вай цхьаболу молла, бац уьш, шу санна бу, вайх тера бац уьш боху, адамаш, хӀан-хӀа, бац боху уьш, хӀан-хӀа, цхьацца дуй, цхьацца доводаш йо цара дуй. ХӀунда аьлча Къуръан, «Ва лакъад яссарнал Къуръана лиззикри», боху Веза сийлахь волчу Дала. Оха и Къуръан хьехаман атта дина боху. ЧӀогӀа кхеташ болчу маттахьа адам дине кхойкхуш, адаман дин довзуьйтуш, адаман Дела цхьаъ вар довзуьйтуш, Веза сийлахь волчу Дала кхетачу маттахь доссийна ду и Къуръан. Кхетачу маттахь, оцу кхетачу маттахь боху Веза сийлахь волчу Дала: шу кхойкхуш болу нах, уьш шу санна лайш бу шуна, Делан лайш. Нагахь санна шайна иштта уьш бац аьлла хетахь боху, «фадӀухум», цаьрга кхайкхийша боху, «фальястаджибу лакум», шуна жоп лойла цара. ХӀан-хӀа, боху, лур дац шуна цара жоп. «Ин кунтум садикъин», шу бакълуьйш, шу цаьрга кхайкха а кхайкхина. Шуна цара жоп лой, тӀаккха шу бакълуьйш ду шуна боху. Шуна цара жоп ца лой, тӀаккха уже хууш ду шуна дуй. Уьш шу санна Делан лайш бу шуна боху дуй. Цаьрга ма кхайкха боху Веза сийлахь волчу Дала, шега кхайкха боху. «Ва иза саалака Ӏибади Ӏанни фа инни къарибун. Уджибу даӀвата ддаӀи иза даӀани, фальястаджибу ли вальюъмину би, лаӀаллахум яршудун». Сан лайш, со мичахь ву аьлла хаттахь, со герга ву боху Веза сийлахь волчу Дала. Доьхуш долчунна жоп луш ву со боху Веза сийлахь волчу Дала. Ас цаьрга бохуш дерг цара дойла боху. Ша цара бохуш дерг дийр ду боху Веза сийлахь волчу Дала. ТӀаккха Дала вайга бохуш дерг хӀун ду? Шена Ӏибадат дар ду. Шена Ӏибадат де боху Веза сийлахь волчу Дала вайга. Вай декхар Далла Ӏибадат дар ду. ТӀаккха вай Ӏибадат дичахьана Дала вайна жоп луш ду. ТӀаккха Далла Ӏибадат дичахьана вай бусалба динехь дӀанислуш ду, Дала дӀанисдеш ду вай. Иштта ас шуьга а весет до, сайга а весет до. Уггар хьалха сайга весет до ас, тӀаккха шуьга весет до ас. Къуръан санний, Къуръано хӀун боху хьовсар дуй, Къуръанах кхетар. Муьлхха маттахь, гӀазкхи маттахь, муьлхха маттахь башхалла дац, нохчийн маттахь дуй. Хьенан маттахь делахь Къуръан маьӀна. Цунах кхетар, цо хӀун боху хьажар, цуьнца дӀанисвала хьажар, хӀунда аьлча, «Заликал китаб ла райба фихи, хӀудан лил муттакъин». И китаб шегахь шеко йоцуш ду Делах, Къуръан шегахь шеко йоцуш ду. Делах кхоьруш болчу нахана нийсо ю иза, аьлла. وآخر دعواي أن الحمد لله رب العالمين.